Me oa dezhañ war er-maez carrément tout oamp deus menajoù pe menajoù bihan, menajoù bras, menajoù krenn. Ha oamp tout sortiet deus ar c'hampagn vesede quoi. Hag ar memes hag me oa carrément pas tout 'vije graet mor, graet 'vije al laezh, o taol laezh da gad un tamm amann ha boc'h-laezh ha pezh a ha pezh a amann 'vije re 'vije gwerzhet kwa. Ha graet 'vije un toull mor hir kwa, pa vije savet an toullad e vije prenet an toull all da re vihan ha savet adarre kwa. Ha surtout da Bêr Gomikel 'vije gant toull mat, kar eñ zo an afer start gwechall an Pêr Gomikel. Pa eo Pêr Gomikel 'vije bag da wir bloaz kwa. Setu amañ war menajer du-mañ ha hennezh 'rae kolioù ya. Oh 'rae ket kalz a daou tri golev n'eo ket un tamm menez krenn kwa. 'Rae kolioù ya. Setu n'on gavet a oa n'eo holet a werzhañ. Hag n'eo galvet o marc'hadur marc'hadur kolioù marc'hadur loened deus ar Finistère amañ oa deus kalz a Vontroulez amañ Leoniad kwa. Da chom da Waligole. Setu oa n'on gavet an devoz ha deus beure ar marc'hadur. Ha, da, da goll zo brav oa met n'eo ket pounner. N'eo ket pounner, oh ya, pegement ganeoc'h ya? Oh, tout just dezhañ o million. Oh, tamm mat pounner c'hwi-se ha. O gantañ, me a ra deoc'h just war betek daou pe dri lur pell zo war holl, hein. Ha bon ha. Penaos-se, là. Gorteet, gorteet. Hag ar menaj a vont hag e pozizan war gein ar c'hole hag a komañs frot yen dezhañ kwa. Gant an dorn. Ha gant an dorn all, paseal e zorn, tre ziv a-dreñv hag e sevel e sakoch anezhañ pa kerzh da c'hole. Ur wech, div wech, teir gwech, peder gwech. Ha heñ lâr da marc'hadur ar c'holen a ra 91. O holl a ra. Oh, me 'meus ket kalz a goñfiañs war ar mod. Eñ n'eo ket ken pounner-se. Me 'meus ket goñfiañs war ar mod da. Oh, gorteet 'hat. Amañ 'mañ mous bihan 'ba ar porzh amañ. E zo ken bae me da c'hoût bouez ar c'hole ivez. Sell paotr, deus amañ 'ta da bouez ar c'hole. Hag ar paotr bihan e tont ivez da bouez ar c'hole. Memes tra mod oa e dad, komañs paotr e gein anezhañ sede. Hag e paseal e zorn etre div ar c'hole hag e sevel e sakoch anezhañ ivez ur wech, div wech, teir gwech, peder gwech, pemp gwech. Hag ar paotr e adsevel ar c'hole ma zad a-bouez 142. Sell, 'welas ket. Hemañ zo bet, va betek daou lur ma 'meus da pouez ganin, lei. Oh ya, met c'hwi zo non ingalet. Me 'meus ket bet gwell pouez o kolio ba stumm-se gwech ebet. C'hwi zo non ingalet. Oh, ganto, ganto, ganto. Ma gredas ket anv Ar wreg zo war an ti a c'hoñse ken kap ma me da bouez ar c'hole ya. Ha heñ lâras da paotr, Hé paotr, ket an ti da gerc'hat da vamm da bouez ar c'hole. Hag ar paotr bihan mont d'an ti ha da gerc'hat e vamm. Pa oa erruet 'ba an ti, trouz bet 'ba an ti 'wele ket e vamm. A-benn ar fin eo klevet tamm trouz 'ba ar gambr. Ha heñ da c'hwec'h da wel pelec'h oa e vamm kwa. Hag oa bet ur c'horr bihan e sellet deus e vamm ya. Hag oa diskennet an traoù hep bezañ kaozeet dionti. Se oa no gad aet 'ba ar porzh en-drek hag e dad a c'houlennas gante He paotr, lâr 'peus deus mamm dont da bouez ar c'hole. Ya, lâr em eus dezhi ma zad, met mamm n'eo ket gant eus an diouzhtu e pouez ar faktor amañ.